السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نقدم لكم واحد ليكزيرسيس ديال لي في الدومين ديفيزيون جينيرال و الدومين دو كوليزيون. دونك عندنا هاد الشيما فيها واحد لا لي هنا اللي فيها لي هوت لي زيرو هوت مغولية مع كوميتاتور مع روتور مع كوميتاتور آخر وكوميتاتور مع واحد ليزون أخرى. غادي نعتبروهم واحد دو انتربريز كيما سميتو. المهم لا كيسيون الأولى هي كومبيان ياتيل دو دومين دو ديفيزيون جينيرال. دونك هنا كومبيان دومين ديفيزيون عندنا جينيرال عندنا ها لو روتور هو لو برانسيب عفوا عندنا لو روتور هو لي برانسيب. دونك ها ان دومين جينيرال donc on a deux domaines généraux. Deux domaines de diffusion générale. Donc deuxième question, combien y a-t-il de deux domaines de collision? Donc on a un rotor, commutateur, entreprise. Donc 1, 2, 3, 4. Chaque liaison entre deux points, on a dit domaine de collision. Donc on a entreprise et commutateur. Donc on a un point dans cette case ou un point dans cette case. Donc un point. Donc on a un domaine. Et la même chose entre commutateur et le rotor. Un point. Donc on a domaine collision. La même chose. Donc on a 4 domaines de collision. Ok, تفاهمين؟ قال لك هنا si on levait le rotor et quand on reliait les deux commutateurs نفترضوا اننا هنا هاد الروتور حيدناه مبقاش خدام. donc combien y aura-t-il de domaines de diffusion générale? ok حيدنا le rotor مبقاش. donc شو ولا عندنا l'entreprise commutateur. Le commutateur on relie directement à la deuxième commutateur. Le deuxième commutateur relié avec l'entreprise 2. Donc, combien y a-t-il de domaines de fusion générale? Un domaine. هو هذا اللي ما بين الكوميتاتور والكوميتاتور واحد. داك هو لو جينيرال. لو جينيرال هو منين تدوز لانفورماسيون اخرى. هاد لونتربريز بغا دوز واحد الميساج لهاد لونتربريز. مني غيجي حتى الكوميتاتور هنا تيتقاد و تيمشي للكوميتاتور الاخر. دونك فين تدار العمليه هنا ما بين هاد الكوميتاتور. متفقين؟ اوكي. La question D, combien y aura-t-il de domaines de collision? اوكي محيد للروتور في نفس العمليه. الروتور محيد عندنا بحال لو دومين كوليزيون هو تيبقى. entre chaque point on appelle domaine de collision. Donc un point et point, port et port, domaine collision 1. Commutateur ou commutateur, domaine collision 2. Commutateur entreprise 2, domaine collision 3. Donc on a 3 domaines de collision. Ok, deuxième question, nommer 3 avantages de l'utilisation du switch au lieu de hub dans un réseau Ethernet. L'avantage ديال switch على فواحد الريزو ايثرنت. دونك انا ذكرت واحد 3 هنا اللي هما le switch réduit le trafic dans le réseau comme le plus souvent une trame n'est transmise que sur un seul interface. متفاهمين؟ سهله معنا. le switch augmente la sécurité du réseau comme les trames ne sont normalement pas diffusion à toutes les stations. La taille du réseau n'est pas limitée. Le nombre de switches à travers entre deux stations n'est pas limité. هادو وانا متاكد انهم غادي يتحطوا في لي فان فورماسيون. وتنتمنى انكم تمشيو تبريباريو لافونتاج ما بين سويتش الهوب، ما بين سويتش الروتور، ما بين الهوب الروتور، ما بين الروتور والسويتش. chaque
ماتيريال نشوف لافونتاج ديالو على لافونتاج على الاخر. ونتمنى لكم التوفيق، نتلاقاو ان شاء الله في فرصة قادمة. ومعنا.